Сөтөгөл үтүө киэһэ буолун күндү көрөөччүлэрбит биһиги киэһэ аҕыс час 7 час 16 мүнүүтэ буолла ол аата киэһэҥҥэ аһаҕас эфирбитин саҕалыыбыт бука барыгытыгар үтүө киэһэтин аҕырда буолуохтун онно бүгүн сэргэх сэрэдэ онон сэрэдэни сэргэхтик атаарыаҕын диэн бүгүн биһиги тиэрдэтэн харбыппыт курдук КВН хамсааһын туһунан кэпсэтиэхпит бу аҥардас булугас өй көр-күлүү эрэ буолбакка, бу оҕоҕо олоҕун оҥосторугар олугу уурар итиэннэ сайдыы суолун тобулар. Онон күнү доҕоттор, оттон биһиги кэпсэтиибитигэр кыттыһарын диэн эһигини ыҥырабыт. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, онон телефоннэрбит нүөмэрдэрин салгыбакка санатабын аҕыс 914 279 сүүрбэкки 62 WhatsApp нүөмэрэ, итиэннэ студияҕа 42 38 97 диэн нүөмэринэн эрийэн кэлэн кыттыһыаххытын сөп диэн ыҥырабыт. Үгэс курдук биэриибитин сонуннартан саҕалыахха. Ол курдук бэҕэһээ алтынньы маҥнайгы күнүттэн байыаннай сулууспаҕа ыҥырыы саҕаланна. Бу күһүҥҥүттэн призыв үгэс курдук бу кэмнэргэ буолааччы. Онон быйыл Россия президенэ Путин, Владимир Путин ыйааҕынан быйыл 132 тыһыынча киһи ыҥырыллыахтаах. Бу ааспыт сылларга тэҥнээтэххэ үс тыһыынчанан кыра киһи диэн ааҕыллар. Ону сэбилэниилээх күүстэр профессиональнай төрүккэ көһөллөрүн кытта сибээстииллэрибит номнуо билигин рядовойдар уонна сержаннар ортолоругар хантараагынан сулууспалыыр дьон ахсаана ыҥырыынан кэлбиттэри куоһарар эбит. Ол аата хантараагынан оттон сылдьар дьон ахсааннара аҕыйаабат. Ол эрээри ыҥырыынан сулууспаттан толору аккаастаныы Россияҕа көрүллүбэт эбит. Оттон күһүҥҥү хомуур дойду барах уһун биэс регионугар ахсынньы 31 күнүгэр диэри барыаҕа. Онон онтон биллэн турар армияҕа сылдьан ытык киһи төлөөһүн бу хас биирдии уол оҕоҕо суруллубат сокуон, онон доруобуйа эппиэттиир, эт-хаан өттүнэн чэбдик буоларга биллэн турар оттон армияҕа сылдьан сулууспаларыгар биһи этэҥҥэ сулууспалаан ытык эстэн төлөөн кэлэллэригэр баҕарыаҕыҥ. Аны салгыы барабыт. Кэлэр 2020 сыл биһи дойдубутугар Улуу Кыайыы үбүлүөйдээх сыла. Дойду баһылыга Россияҕа 2020 сылы өйдөбүнньүк албан аат сылынан биллэрдэ. Онуоха үбүлүөйдээх сылганаллар дьаһаллар, тэрээһиннэр эмиэ тон тиһигин ыспакка барыахтара. Хайы-үйэ саҕаланнылар. Онуоха бу Былатыан Ойуунускай аатынан литературнай музейга 1926 Саха сирин байыаннай оскуолата 1926 төрдүн биир сылларга диэн бырайыагы саҕалыыр. Билигин мин биир идэлээҕим Максим Гоголев бу литературнай музейга сылдьар. Онон литературнай музейтан быһа сибээскэ тахсыаҕа. Онон Максим дьэ тылы эйиэхэ берем, баһаалыста. Үтүө кэһэнэ. Үтүө кэһэнэн Олег, үтүө кэһэнэн күндү көрөөччүлэр. Бу биһиги темабыт диэн бу биһиги музейга турабыт Платон Алексеевич Айынскай литературнай музейыгар турабыт. Кини тэлгэһэтигэр буоллаана кини олорбут дьиэтэ, кини төрөөбүт балаҕанын копията баар. 1946 сыллаахха бу территориятыгар Саха национальнай военнай оскуола турбут эбит. Ол туһунан биһи кэпсэтээри бу бу музей директорын заместителин кытта Линда Николаевнаны кытта көрсөн турабыт. Здраволорун. Здраво. Тэ Линда Николаевна кэпсээн эрэ, хайдах туох иһин эһи бу теманы ылсыбыккытай? Вот эти эппитин курдук 1926 сыллаахха Платон Алексеевич Ойунскай көҕүлээһиннэн бу национальнай военный оскуола диэн арыллыбыта. Ол ол онно буоллаҕына саха чулуу уолаттарын эдэр ыччаты ыланнар билим байыаннай дьыалаҕа үөрэтии буолбута. Ол онно үөрэммиттэрэ ол онно үөрэнэн тахсыбыт саха эдэр ыччата сүрдээх маннык үөрэҕи ылымтыа буолуулаахпыт үүммүттэрэ ону кытта аҕа дойду улуу сэриитигэр эмиэ бастакыннан бараннар ити аан бастакы призыв 1991 сыллаахха от ыйын 30 күнүгэр бу Өлүөнэ өрүс устун дьэ пароходунан устаннар сэриилэһэ барбыттара. Ол онно биллэн туран бастакыннан бу военный оскуоланы бүтэрбит курсаннар аан бастаан барбыттара. Это биллэн туран атын призывниктар эмиэ баар буоллахтара дии. Онно буоллаҕына биһиги бу теманы олтон талбыппыт тем буолар. Биһиги Ойунскай, Былатан Ойунскай аатынан музей буолар быһыытынан биһиги бу улуу улуу киһибит дьыалатын үөрэтии. Кини аатын аатыгар оттон үлэлээһин буолар былаадьы. Кини та сибээстээх туох баар бу республика буолбут сайдыы, культура, искусство. Ону таһынан бу байыаннай дьыаланы эмиэ дьиктиргиэхтэрэ дьоннор баар бу тоҕо литературный музей ылла диэн. Ол гынан ба биһиги баны барытын бэйэбит кыайар кыахпыт суох. Биһиини кытта үлэлэһэргэ сөбүлэстилэр. Холобур, Национальный архив, байыаннай комиссариат, НВК, отон бу Саха көрдөрөр иһитиннэр компания, министерстволар уонна отон өссө даҕаны элбэх дьоннор биһиэхэ эмиэ кыттыһыахтара, тэрилтэлэр кыттыһыахтара дии саныыбын. Манна буоллаҕына үөрэммит, бу, бу байыаннай оскуолаҕа үөрэммит дьоннор ааттара үйэтитиллиэхтээхтэр дии саныыбын уонна хаамай туга диэн сүрүнэ диэн биһиги баҕа санаабыт буолар. Күндү көрөөччүлэр көрүн эрэ үчүгэйдик. Бу байыаннай оскуолабыт турбут сирин ыйар бу бэлиэ дуоска баар бу 1990 сыллаахха кыайыы күнүгэр туруорбуттар бу байыаннай оскуоланы бүтэрээччилэригин туох тэрээһиннэрин били көҕүлээһиннэринэн уонна правительство өйөөһүнүнэн маннык бу памятный Бу уулусса өттүттэн турар. Аха, бу Октябрьская уулусса өттүгэр турар, ол буорбутугар ол ровно турбут сирэ диэн ыйыллан турар. Онон буоллаана бу мантыбыт көстүбэт, билигин дьыл хонук ааһан, сыл хонук ааһан олох да сайдыыта тэтимирдэ. Онон буоллаана бу байыны үөрэммит уонна Аҕа дойду Улуу сэриитигэр кыргыспыт буойуннарбыт ааттара умнуллуо суохтаахтар диэммит биһи улахан памятный э маннык памятник дуу эбэтэр стелла дуу оҥотторуохпутун баҕарабыт. Ити оскуола ис хоһооно хайдаҕый? Вот эти Аҕа дойду туох диэн советскай былаас тэриллибитин кэннэ Саха сиригэр 1926 сыллаахха ити арыллыбыта диэтибитчи. Онно биллэн туран ити байыаннай дьыала саха ыччата байыаннай дьыалаҕа национальнай байыаннай дьыала диэн тэриллиэхтээх диэн ис хоһоонноон арыллыбыт оскуола буолар. Уонна буоллаҕына дьиктитэ диэн бу оскуола иитиллээччилэрэ Саха сиригэр оттон араас улуустарынан, нэһилиэктэринэн тарҕанан бүтэрэн баран үлэлии бардахтара дии. Онтон чулуттан чулуулара бу Саха сиригэр эрэ буолбакка, холобур, Дальний Востокка уонна атын да сиргэ сиргэ бараннар кинилэр олох даже олох командирга тиийэ үүммүттэр. Ити оскуоланы холобура бүтэрээччилэртэн кими ахтан санаҥ этэй? Оттон мин этиэх ааттыам этэ манна наһаа элбэх биир ото герой этон Аҕа дойду Улуу сэриитин гэр кыттыбыт Советскай Союз геройа Николай Николаевич Чусовской туһунан оттон ахтан ааһыахха наада. Кини буоллаҕына Берлиҥҥэ тиийэ сэриилэспит буойун буолар, герой буолар. Аха, уонна буоллаҕына туоха холобур Берлини ылыыга биир дьэ дьикти сэриилэһиитигэр били маннык взводун батальонун батальон командира эбит зам зам дуоһеп онно буоллаана кини били ууттан инньэ хаалбыттар ону дьэ кинилэр буоллаана олох за победу бардыбыт диэн баран бастакынан кини ууга уугаттан киирэн туораан онно кыайыыны хитиспиттэрэ онно кини герой аатын киниэхэ онно иҥэрбиттэр диэн ити Барчуко диэн генерал холобур кинини ыйыппыт бахан таһыдьаан диэн ыйыппыт саны из Якутии а якут диэбит уонна оттон ол ата оттон биһиги хахабыт дьонун хаха буойуннарын олох убаастыыллара ытыктыыллара ити ити да этииттэн көстөр диэ онон бу умнуллуо суохтаах үйэтитиллиэхтээх кинилэр олохторун дьаһахтарын туһунан кинилэр тугу үлэлээн ааспыттарын туһунан кинигэлэр бааллар онно отон ону аҕыйах диэххэ наада өссө даҕаны маннык чинчийии үлэтэ барыахтаах ааттара хуоллара аат маны киэҥник ааттаныахтаах уонна оттон ити биһи ыҥырыыбытыгар бу байыаннай оскуолаҕа үөрэммит дьонноох дьоннорун туһунан материаллары биһи күүтэбит уонна туһатаннаҕына олоҕо үчүгэйдик хомулуннаҕына ити таххабыт кинигэлэринэн сирдэтэммит биһиги эбии материал буллахпытына туора оттон үп-харчы өттө правительство өттүттэн көмө кэллэҕинэ кинигэ буолуон сөп уонна хаамай оттон кыаллыы дьаһаныыбын олох документальнай киинэ уһуллуон наада уонна кыайыы 75 сылыгар ону олох бэлиэтээн тураммыт биһиги манна бу сыаллабытын дуу отон хатаммата буолуо кыаллыбата буолуо гынан баран баҕар баҕа санаа диэн туохтааҕар барытыгар күүстээх онон норуот күүһүнэн. Ону правительствобыт көмөтүнэн биһиги бу баҕа санаабытын толоруохпут дии Дьара Олег ыйытыгын истэбит. Бу дьон-сэргэ тугунан көмөлөһүөн сөбүй? Итиэннэ общественность хайдах кыттыахтаа диэн ыйытыахтара баһалыста. Үчүгэй ыйытыы буолла, кырдьык даҕаны дьон-сэргэ хайдах тугунан көмөлөһүөн сөбүй? Оттон ити эппитим курдук материалынан уонна биллэн туран ити үлэни үлэлииргэ биһиини кытта били краеведтар үлэлэһэргэ бэлэмнэр онно холобур кинилэр эмиэ оттон буор-босхо үлэлээбэт буоллахтара диye ол игин үбүн хаччытын гар даҕаны көмөлөһүөхтэрин сөп уонна таһаамай главное норуот күүһэ көмүөл күүһэ диэн буолар буоллаа дии онон олох биһиэхэ тахсанар бу литературнай музейга телефоммут сайпыт баар онно тахсан сибээстэһэн ити этиллибит ыҥырыыларбыт туохатай интернекка индэлбит аҕыстылар ону көрөннөр ити телефонунан кэпсэтэн биһиэхэ олох көмөлөһөн көмөлөһөр дьон наадалар курьерга даҕаны бэчээттииргэ да материал хомуйутуур ону биллэн туран итиччэ элбэх ол бу литературный музейбыт буоларын быһыытынан биһиги ол материаллары экспонаттары аҕалан биэрбэтэхтэринэ оттон конечно туруоруохпут уонна бу манна сыһыаннаах музейдар эмиэ биһиэхэ көмөлөһөн бэйэлэрин эмиэ архыыптарын хаҥаталлара буолар. Дьоннор дьон улахан махтал уоннаттан эһиги былаана үлэҕитигэр ситиһиини хаһан баара динник буоллун хайаан даҕаны баҕа санааҕыт туоллун диэн баҕарабын. Сөп Максим, махтал холбонууга. Ити курдук оттон литературный музейга материалы илдьэн биэрэр буоллаххытына биллэн турар сайтка киэриҥҥэ таадырыһын билиэххитин сөп уонна телефонунан билэҥҥэ оттон билсиэххитин сөп диэн ыҥырабыт. Күнү көрөөччүлэрбит билигин биһи кэлэр түһүмэхпитигэр Сайыны олус үчүгэйдик туһалаахтык атааран, аан дойдуну айаннаан, хаартыскаҕа түһэрэн кэлбит Кэрэчээн Ко биһи студиябытыгар киириэҕэ. Онон киниэхэ ыйытыылаах булаххытын ыйытыыларгытын бэлэмнээн биһигини кытары бииргэ буолан кылгас реклама кэнниттэн көрсүөхпүт. Биһиги төлөпүөммүтүн тутан олоробут күтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит эһиги кэпсэтиигэ кыттыһын санааларгытын үллэстиҥ диэн ыҥырабыт оттон билигин төлөпүөммүт 8914 279 сүрбэкки 62 диэн ватсаппытыгар суруйаарыҥ диэн ыҥырабыт итиэннэ Төрдүнүкэ тутаҕас тоҕуһун сэттэ диэн студияҕа нүмербит уларыйбат. Биһиги ыалдьыттарбытыгар ыйытылаах булахат нэрийэн кэлээри. Оттон лето наһаа үчүгэй этэллэр диэн училы лето маленькая жизнь диэн. Кырдьыга даҕаны оттон сахаҕа эмиэ сайын диэн олус этэргэ түбүктээх, үгүс үлэлээх кэмнэрбит. Бу кэмҥэ биһиги кыстыкпытын гар бэлэмнэнэр кэммит сайыҥҥы биир күн дьыла сатар. Оттон сайыҥҥы кэрэ кэмнэри билиҥҥи кэмҥэ араастаан атаарар дьон элбээтилэр. Сорох дьон төрөөбүт дойдуларыгар, төрөөбүт алаастарыгар, сайылыктарыгар тиийэллэр. Оттон ким эрэ хотунан соҕуруунан сылдьан сири дойдуну кэрийэн, билиитин, көрүүтүн кэҥэтэр, ыырын кэҥэтэр. Онтон бүгүн биһиги студиябытыгар эмиэ ити курдук айанныырын олус сөбүлүүр, ону өссө айанныырын ааһан хаартыскаҕа түһэрэрин, уонна өссө ону ааһан волонтер быһыытынан дьоҥҥо көмөлөһөрүн туһунан кэпсээри бүгүн биһиги студиябытыгар өссө марафоҥҥа кыттар. Ону дьэ тугар элбэх, ол кинини кытта билсиэҕин бүгүн биһиги студиябытыгар фотограф айанньыт Екатерина Иванова ыалдьыттар. Дьэ, Екатерина, пожалуйста, студияҕа киириэххэ. Үтүөкээнэ. Үтүөкээнэ. Паасыларынан кырыс. Дьэ, Катя. Катя диэхпин сөптүү. Катя диэхпин сөп. Бастан туран билсиэххэ, эн те билиһиннэрбитин курдук айанныыргын, фотографтыыргын билиһиннэрдим. Онтон эн бэйэҥ де туох идэлээххиний, ханна үлэлиигиний? Мин бэйэм специальностьпынан үлэлиибин. Инженер связи диэн тохха Российская телевизионная радиовещательная сеть диэн тэрилтэҕэ. Онно по специальности уже икки сыл анараа үөрэхпин бүтэрбитим, онно бу икки сыл үлэлии сылдьабын. Аха, бу биһи вышкабыт анытыгар. Аха. Хох, ата ити тох, ити тэрилтэ. Ити тэрилтэ. Аха. Аха. Ото оти биир идэлээхпит диэн этиэххэ хөп дии, хайа өттүнэн. Почти. Хайа дойдугуну бэйэҥ? Бэйэм онтон аҥарым Бүлүү, аҥарым Хаҥалас. Аҕам Бүлүү, ийэм Хаҥалас. Мен сайын аайы Бүлүүгэ дуу, Хаҥаласка дуу сылдьабын. Оттон ити кырдьык сайын аайы, сайын аайы ханна хайылыгын сөбүлүүгүн Бу төрөппүттэрин дойдулары сылдьаргын сөбүлүүгүн да? Сөбүлээн аха бу хастан эмиэ дэриэбинэҕэ бараары сылдьабын. Отпускам аҕыйах күнэ хаалбыт ону эмиэ бүлүүлээри сылдьабын. Онто сайын аха туох тиийэммин оттуубун, сир астыыбын, ону эмиэ айылҕаны уопсайынан кыра эрдэхпиттэн сөбүлүүбүн ол иһин. Билбэтим. Баҕар олиһин эмиэ сылдьарбын сөбүлүүрүм буолуонньук. Отуча айанныырыҥ дьэ аан бастаан тас дойдуга тахсын ханна этэй? Аан бастаан мин хаһыс 2005 сыллаахха бэһис класспын быһылаах, онно туохха үҥкүүгэ сылдьар этим. Онон ансамблбыт Европаннан турга барбыта. Онно онно биһи Германияҕа игин выступайдаабыппыт. Ол дьэ ол онно бастакы сырыым этэ. Онно Европаны игин дьэ бастакыбын онно соҕуруу тахсыбытым, онно хайдах эбитин дьэ көрбүтүм онно. Ата кып-кыракый баллаҕым дьэ онно. Өйдүүгүн да ону чэдик? Аттан иһин өйдүүбүн. Ата били бастакы буолан игин буолуо дии. Онто ичи аан дойдуга сылдьыаҥ игин бу оскуоланы бүтэрбитин кэнниттэн хаҕылна буолуо дии. Бэйэҥ хоҕотоҥ сылдьыа. Бэйэм хоҕотоҕум сылдьыа оннук боло. Туохха игин Италияҕа игин подругабын кытта студенныы сылдьан бара сылдьыбыппыт. Эмиэ онно впервые били путевкалаах игин оннук сылдьарбын сөбүлээбэппин. Бэйэн били билиэккин атылаһан, маршруткун толкуйдаан, Италиянан биһи поездынан иэн онон-манан кэрийэн бэйэбит сылдьыбыппыт Италияны хаста куораты кэрийэн. Олох куттаммаккын да? О, хатай куттаммаппын. Оччотугар булааны ичи билен учил тэхэ дикарем диэн буолар булахтара. Ди ичи ичинди кыдьар хайдагы? Үчүгэй баҕайы бile группаҕа эҥин хайабаккын привязанный им буолбатаххын. Онна Кими да кэтэспэккин Кими да кэтэспэккин, бэйэн баарбыккын сылдьаҕын, тугу көрүөххүн баарбыккар сылдьаҕын, били сорох туох интэриэһинэй оһох буоллаҕына барбаккын дьэ бу курдук. Тылы билэҕин дуу? Английскай. Anta иһин билэбин, биле маннык өйдүүллэрин курдук кэпсэтэбин. Только, конечно, биле сыһалаах ыйын кэпсэтерим боло. Только антан главное оннук биле толлубакка. Или атах көмөтүнэн дөһөбүт те. Антон кэпсэтерин кэпсэтэбин, конечно. Ага, просто биле грамматический биле ошибкалаах ыйын болохпун септентэбин. Не как носитель. Оннук бабла дии. Билигин баһаста харыскалары көрүөххэ эрэ бу эн бэйэҥ бу биир сайын иһингэр хас дойдуга ырыттын бу ааспыт сайыҥҥа? Ата бу основной тоом сыалым диэн Исландияҕа сылдьыбытым. Олох били устудьонну ыртахпыттан мечтам этэ. Отой иккис курска сылдьаммын ити Исландия хаартыскаларын көрөммүн отой наһаа астыммытым бу водопадтары эйин көрөммүн. Ону основной сыалым Исландия этэ. Ол таһынан туохха Германияҕа полумарафон сүүрбүтүм. Туохха Италияҕа ити Доломитовые Альпы диэн наһаа үчүгэй хайалардаах ыйын сир баар эбит. Ол онно сылдьыбытым, онно Францияҕа сылдьыбытым. Онно өссө өссө кыратык били аҕыйах күн Прагаҕа, Венецияҕа сылдьыбытым. Эти барты биир сайын иһин. Аха. Бу бэйэҥ харыска түһэрэҕин да? Бу бэйэм харыскаҕа түһэрэбин, аха. Туох хоббим диэххэ сөп. Уже ата кыбар дьахпыттан сөбүлүүр этим харыскаҕа түһэрэрбин. Ата гынан баран студент, устудьуон буолан бараммын дьэ дьарыктаммытым. Онно ата баччааҥҥа дылы хайыыбын дьарыктанабын сөбүлүүр буолабын. Саамай сүрүнэ харыска түһэригэ тугуй? Сүрүнэ да. Ата били момент игин лови гынарын. Түгэни мүччү туппаккына диэн да. Аха. Ото холобура бу маннык ыдьаҥҥын биир элбэхтэн биирин таланарым буолуо да эбэтэр хайдаҕый Элбэхтэн биирин Эбэтэр тала. олор биһи дьонорыммыт мээнэ мээнэ түһэр түһэр буолабыт диник бардахпытына ол тэһэ сөбүй Антон иһин биир арыыкаан били хайааҥҥын ракурсун булаҥҥын иин били элбэх баҕайы киһигин киһилээх им буолар дьэ. Ону арый чугастан кэлэҥҥин түһэрэн дуу хайдах дуу диэн курдук. Ата иһин биир элбэх дубль буолар. Иһин биир онтон талаҕын. Аха талабын аха. Эйэни холобура тыргылы мээнэ күлэйдээһин буолбатах эбит дии. Эйэни сыллаах уруктаах ити волонтер да быһыытынан өссө марафоҥҥа кыттаҕын. Ити волонтер диэн тугуй баһастык? Аан дойду үрдүнэн волонтерские программы диэн бааллар эбит. Ону хайыллар. Дьэ, тоох этэй? Дьоннору аан дойдуга куораттарга ыытыахтарын сөп босхо уонна тоҕо эрэ маннык сыаллаах. Мин, допустим, программам Исландияҕа туох этэ? Бу бу сибэккини көрөҕүт да ааста фиолетовый үчүгэй баҕайы сибэкки. Ити Аляскинский люпин диэн сибэкки. Ону дьигинэн кырһыбай баҕайы үчүгэй баҕайы даҕаны, только били местные жителлэр исландецтар отой сөбүлээбэттэр. Били хаһан эрэ XIX веке ити туоҕу завезли, ити туоҕу сибэккини. Сибэккини аха. Били хантан өрүссэ қалбыттар. Хантан өрүссэ қалбыттар аха. Били тохтаҕаны үүммэтин иһин туох эрэ үүннүн диэн. Онтон аһары түргэнник били хайаан киирэн барбыт, распространяйся гынан киирэн барбыт. Онно били бээлэрин сибэккилэрин, били мох, игин бээлэрин тохторун айылҕатын адьытан эрэр диэн куттаналлар. Айылҕатын дьонор эбит Аха. Бу бу бартын заполони гынан кэһэллэр. Сори ол ол ини түгэр отой ынырык элбэх. Онно били тугунан Исландиянан айнаан истэххинэ ча көстөр төһө элбээбитэ. Ону биле куттаналлар диэххэ. Ото бу сана итиннэ хаджи эти волонтерга холобура эһи тугунну ыытыйттан. Ата инник дьиҥинэн наһаа үлэ да диэби курдук буолбатах. Аха. Сорох вообще тох теннер бааллар. Фотомарафон индиан баар этэ. Ону не обязательно үлэ, просто основной целлэрэ биле мыннык культурный обмен диэби курдук дьоннору мунньан атын-атын сирдэртэн мунньан били туох дииллэрий биир ыйга киллэрэн билиһиннэрэн хайаан Чэ биир интэриэстээх дьон кулууптара диэбит курдук. Диэбит курдук, аха. Харахтар онто били реставрация замков диэн баар, туох эрэ генерал фермаҕа үлэлээһин диэн баар, били аттарын хайыыр игин. Игин араас программа барыта баар, фестиваль игин оҥоруутугар көмөлөһөөччүлэрин диэн бааллар. Игин араас интэриэһинэй программа баар. Онно туох үчүгэйдээх холобура кинилэргэ тугу биэрэрий ол хаччы биэрэлэр дуу эбэтэр көннөрү ханнара мен баран үлэлээн кэлбитим диэн өй санааҕа үчүгэй өйгө санааҕа А, кинилэр хайыллар предоставляют для проживания, онна босхолордуллар, онна питание хаталлар, аха. Ата хаталлар буолан бile продукта хайыллар, онна бэйэн астатаҕын төһө баҕарбыккын. Онну төһө бар барыхха хөпөбүт Оннук төһө баҕар барыхха хөпөбүт, аха. Ата Исландияҕа дополнительный сбордаах этэ. Именно Исландияҕа раннык бар. Онтон атын атын дойдуга, допустим, ханна эрэ Италияҕа игин талан бараҥҥын, просто туоххун төлөөн бараҥҥын, билиэккин төлөөн бараҥҥын онно буор босхо баран кэлиэххин сөп. Аа, сөбүттэ. Отун марафон туһунан тиэххэрэ. Марафон диэн Полумарафон. Полумарафон. Аха, сирбэ биир километр. Ото эмиэ Бэн спордун дьарыктанаҕын да? Антон хин дьарыктанабын аһаан-аһаан били профессионально буолбатах. Бэйэм сөбүлүүбүн. Манна эгин Дьокуускайга аан бастаан былырын хүрбүтүм полумарафон. Манна уопсайынан Дьокуускайга даҕаны элбэх баҕайы сүүрүннэн дьарыктанар киһи баар дьа. Ону марафоҥҥа үрдээн кытталлар. Аха, кытталлар, онно үчүгэй баайдык развивайся гынан иһэр. Ону по всему миру эмиэ элбэх баҕайы тохтор полумарафоннар ааһаллар. Ону били отпускабын хайааммын ханнык странаҕа, ханнык куоракка, хэбилээбит куораттар ханнык полумарафон буоларын көрөммүн оннук кыттыахха сөп эбит. Аха, ону били просто взнос төлүүгүн эмиэ маннааҕы полумарафоҥҥа курдук. Онна любой туохха куоракка оннук кыттыаххын сөп. Ити мэтээл тутан тураҕыт дии. Ити туох мэтээлий дуу эбэтэр хаһыс эрэ миэстэ буллун дуу? Ити всем участникам берэллэр кыттыылаах хабарларыгар. Аха, ити хирбэ биир километры хирбит, сүүрэн кэлбит дьоннорго. Отон айылҕата билит халгын атын булаа дии биһииннэҕэр. Ити иһин булар. Бу манна вообще 35 градус этэ. Дагай дьонну тулуйарга. Ынырык ыарахан этэ. Аттан Отолох Сардаана Трофимова курдук буоласпыт. Төрдөн этерге улахан марафонистар бу төрдүнкэ ыарагаталлар диэтэргэ Онтон хайдах этэй? Ынырык ыарахан этэ. Били манна игин Дьокуускайга сүүрэрбэр түүн иин буолааччы уон иккиттэн игин. Онтон иннэ сарсыарда тоҕустан уже саҕалынан иннэ 33 градус этэ. Отто сүүрэн истэхпинэ вообще отой 35 буолбута. Халлааҥҥа отой биир да былыт суох. Онно сүүрэн иһэммин тохтообут киһи диэн уже аҕыйах километр киирэн тураммын тохтообут киһи диэн санаа баҕа киирбитэ даҕаны били хайдах баччараах кэлэн бараммын иччэ хайаан барабын чэ кыратык сиирэн көрүөм диэн били бытаан бытааннык да буоллар оннук хайаабытым сиирбитим онтон били хайагын тохтон игин дьонтон игин били хайа воодушевись гынаҕын Эйиги маны көрөөччүлэрбит наһаа элбэх киһи наһаа үчүгэй харска түһэрэр эбит, молодец дииллэр эбит уонна ханнык аппаратынан харска түһэрэр диэн ыйыталлар эбит. Дьэрэ. Canon 6D аппаратынан түһэрэбин. Уоннатон туох булаҕа диэн бу маннык дойдуга иһэртэххинэ эн ыырын кэҥиир буллаҕа дии. Хаамыс үчүгэйэ билэҕин көрөҕүн культураларын кытта билсэҕин. Оттон саха сирин кэриэ санаалааххын дуу? Баар аха. Дьаҥҥа хайаларыгар тиийдэххинэ. Дьаҥҥа хайаларыгар тиийбит киһи. Баҕалаахха. Эмиэ туохха хайрыгар эмиэ элбэх баҕайы сир баар, онно оннук баҕалаахпын. Наһаа үчүгэй. Дьэ курдук оттон бииртэн биир үктэли дабайан тахсан иһэргэр баҕарабыт. Катя бүгүн кэлэн ыдьытаабыккар махтал. Хассыҥҥы уоппускун тобоҕо туһалаахтык астын, били дойду тэйигин этэҥҥэ көрүстүн диэххэ. Оттон үлэҕэр эмиэ ситиһиилэри биир дэлээхтэрбит. Онон биһиги. Этэргэ эһи бар буолаҥҥа түллүй булахпыт дии. Ситими тарҕатааччыларга. Катя махтаныаҕын күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэриибитин бу манан бу биһи кэлэр түһүмэхпитигэр саха кылы хамсааһынын туһунан кэпсэтиэхпит. Ол оҕоҕо тугу биэрэрин туһунан. Онон ыйытыылаах онно тилэх булаххытына кэпсэтиэ кыттыһар. Биһини биргэ ол Өссө төгүл үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэрэбитин салгыыбыт уонна бу бүгүн биһиги сөрүн тиэмэбит диэн оҕо дьону ыччаты бу саха кылын кылын хамсааһын көмөтүнэн хайдах үөрэтэбитий итиэннэ бу тугу биэрэрий оҕо сайдыытыгар тугу иҥэрэрий ол туһунан кэпсэтиигэ ыҥырабыт эһигини баргытын биһи WhatsApp-тыгар суруйуҥ эрийэн кэлин диэн өссө төгүл ыҥырабыт оттон бастан туран биһиги бу саха кылын хамсааһына бары көмөлөөн кыттыһан көҕүлээн экспедиция умнуллубат кэмнэр диэн ааттаах киинэ таһааран эрэллэр бу саҥа киинэ тон биһиги саха киинэтэ олус тэнийдэ кэҥээтэ сылтан сыл сайдан иһэр, онон өссө биир саҥа киинэни көрөр кыахтанныбыт. Алтынньы онус күнүттэн киинэ театрдарын күөх экраннарыгар тахсыаҕа. Онон билигин биһиги быстах көрөн аһыаҕыҥ эрэ дьол киинэ ис хоһоонун трейлертан быһа тардаммыт. Онтон кэстиибитэ киириэхпит баһаалыста. Арай биирдэ кыыска принц тиийэн кэлбит. «Эй, принцесса, давай пойдем в мой замок жить» диэн эппит. Ону кыыспыт «нет» диэбит. Нет, так не бывает. Принц должен спасти принцессу и бороться за нее. Онно иннигэр моторга кэтэһэн турар. Эн лодкам барда. Эн лодкам барда. Халлаан илим ылаах Э, пацаны, көмөлөһөн эрэ Тудыка макколор охотта. Тут дигини. Тох чибинде. Аата, обязательно манына хаттохтаахын да? Угунатах культуратын булуоҕум дии. Бар была улухупла. Кэллибит оҕолор. Трейлерин билигин өссө бу кэссе олорбут ирмей көстөрүн аһыахпыт. Бу кинини оҥорбут оттон эти пипи курдук кыбын хамсааһын көҕүлээһининэн, онон бу кине артыыстары уонна кыбын хамсааһын салайааччыта биһиэхэ ыалдьытты. Баһаста судьяң ырыаҥ олтара дьарчымна хоста кириэҕиҥ. Ок, дьаралаттар бидди-бидди билиһинэртиэхпит кирен олорунан күйүн баһалыста. Чөгэһинэн. Чөгэһинэн. Онно олору. Манна клиент Борисов. Астен, астен олох хадера хаһан да судья дьонок киирдиграх балырды. Бидди-бидди билиннэртиэххэ бу курдук Геннадий Хлопко Саха КВН лигата общественный түмсүү халаяччыта. Бу меню олорор Борислав Степанов экспедиция умнулуа кэмнэр кинаҕа сүрүн оруолу толорооччу эти тирелерге көрөн аһардыбыт. Айсен Тарасов экспедиция умнуллубат кэмнэр киэнэ геройа уонна Иннокентий Новгородов экспедиция умнуллубат кэмнэр киэнэ геройа. Тэ трейлери көрдүбүт. Көрөн бараммын тута били хаддера эдэр састыны иһин биир бар. Кыыс барахсан аккастыр, уол барахсан хомойор. Таптал туох туһунан киэнэ буоларый? Айдан барыта кыыстан тахар диэбит курдук сүрүн төрүөт син бир биллэн турар биричиинэ кыыс аймахтан тахсар диэн этиэхпин барыта санан бу саха КВН тыыннаах тэрилтэ буоларын быһыытынан саҥаттан саҥа проекттары биһиги таһааран дьоммутун сөхтөрүөхтээхпит диэн ол иһин бу 2015 сыллаахха бастаан биһиги 15 күн диэн оскуола оҕолоругар аналлаах киинэни устубуппут. Онтон сиэттэрэн идея ыламмыт уонна дьон биһирээн бу иккис киинэбитин оҥорбуппут. Онтон бу иккис киинэбитигэр биллэн турар ыччаттар уонна Саха КВН студенческай оонньууларын бастыҥ сирэйдэрэ уонна бу чуолаан уолаттар Саха КВН хамаандатын тутаах оонньооччулара киинэ сүрүн геройдара буолан оонньууллар. Онон бэрт сэргэх күһүҥҥү кэмҥэ Ол ата күллэрэр киинэ. Биир быһатын эттэххэ да. Ото маннык күлэрэр бырыһына 30 бырыһын диэххэ, онно то маннык романтика онно Татара бес Онно биллэн турар таптал буллай. Таптала хеттон бырыһын буолтах. Ата холобур били киһи онно күлэрэ били мээнэ мейин уҥуллараман күлэрэ барбат киһи хаддера онтон бу историческай туора дааннайдара билиэххинэ бу куланатахский культура туһунан үчүгэй сырдатылар онно таптал гена бар онно те били улахан поколение онно кэлэр кэскиллээх ыччат биһиэхэ тиийиэ до диэбит курдук проблемалар бааллар холобур. Оннотон кыһалҕаны эмиэ таарыйарга. Онно хүрүндүрүн кэпсээтэххинэ ула бу Ягыска онно Сыфу студеннарын туһунан кинэһэп. Онно икки моллана совместная экспедиция бараллар. Онно ол туһунан ол проблема эмиэ таарыйабыт ити кинэҕэ. Оны көрдөхөтүнэ өйдөхөт тиһаныбыт. Ол ата ХИФУ уонна тыа хаһаайыстыбатын академиятын хадьар маннык икки ардытыгар мөккүөрэ диэн көстөн һэртэ. Ой, оннук эмиэ бар эбит. Холоро бу аҥардастыы ыччаттарга эрэ, оҕолорго эрэ диэн киинэ буолбатах. Мин санаабар, наоборот, аҕа көлүөнэ маны сэргии көрүөҕэ. Тоҕо диэтэр, бу ыччаттар олохторун нөҥүө биһиги бу күннээҕи кэпсэтиилэрэ, тапталлара эрэ диэн буолбакка, уопсайынан бу аҕа көлүөнэ үлэлиир, олоххо бэриниилээх дьыалатыгар туруулаһан үлэлиир. Ол аҕа көлүөнэни хаастаах дьоммутун бу инники дьоннор билиҥҥи көлүөнэ тутан хаалыы уонна салгыыр кыахтаах дуу диэн. Сөптөөх көлүөнэни иитэн таһаардыбыт дуу эбэтэр токкуйдуохха наада дуу диэн. Онуоха Иитии үлэтэ эмиэ көстөр. Көстөр уонна булланы уопсанан олох ситимэ көстөр. Онно биһиэхэ Дмитрий Михайлов диэн бу Саха театрын биллэр артыыһа, кини профессор буолан дьэ бу оҕолору бүөбэйдээн олох киэҥ аартыгар үктэннэриэхтээх. Ону бу дьоммут өссө наука, онно археология курдук наука ойууланар. Онно бу курдук күлэ-үөрэ сылдьар күннээҕи студент дьоннор бу экспедиция түмүгэр дьэ науканы таптааннар олохторун наука аныахтара дуо диэн. Эбэтэр сыыһа биһи ыччаты иитэбит дуо? Эбэтэр Кеша, эн туох ролун толороҕуный? Мин главный роль кыыс Оля, Юлята кинаҕа Юля диэн. Кини товарыһа буолабын. Таптала. Хоох, таптала, тан таптала ким болар була? Борис болар бой. А то кастыр де. Atan ha оту тох бу исиһиттен до конца были маннык тох тема спойлер оҥорбоппут. Аныгылар сахана спойлер оҥорбоппут. Мин бэм ис тухпун ролбум кэпсээн кэстэхин барта биллэн тахсар. Мин киинен тригете мен хиджабын. Эн киинэ улуутун дерде. Эрдэ тун 15 күҥҥэ кырата көстөн ылабын. Бастакы хакыбын бастакы киинэ тиэр. Онно аттаах сүрүк этим. Хотторон хаалабын эмиэ. Эһи улаатын кинеҕэ опыттаах дьон буолахат. Бу киинэ уһулларыгар буоллаҕына биһиги биир да киинэбит соҕото бу бастакы киинэ Били эпизодниктар именно киинэ хайдах уһулларын билэбит, онно то бойдарбыт бу десаттар кытары онно манна ыҥыраллар, дьаһыбыт, хайыбыт этэ. А так бу именно сүрүннээн бу барта биһиэхэ холобур киирбитэ. Онно Хадаа бити уустук да? Аха, то бу мин обраһым була чэпчэки бу, комедийный образ. Комедийный обраһы ойнуурга будан чэпчэки, бу Борис кэнэ улаана хүддаах маннык хомойуну онньуохтаах этэ, отчаянно онньуохтаах этэ, ону киниэхэ арыы ыарахан буолуо. То миэхэ чэпчэки этэ. Төттөрүтүн киһини ытатар түргэн күллэри уустук чэчилэрдик. Туохха буолуо, били сыанаҕа аха, сыанаҕа аха, били сыанаҕа хаддар үчүгэй бу контактаах олорон. Оттон булаана эн камера иннигэр олороҕун, Онно били сыанаҕа били маннык жестикулируйдуум бартынан били тиэрдэхтээххин. Утара иэхэ маннык дьоннор олороллор. Онно били дьонтон энергия ылаҕан онньуохтааххын. Онтон камера кэлэр. Кинилэр көлөхтөрүнэн сүрэптэрин биэрэҕин диир курдук. Бара тураамма. Онтон камера бастыы күммүтүөр бастыы күммүт туох атаха бэрэ. Именно мин туора мунхаалы хиджун, туора кыһыра хиджун, бу уоттарым таах мээнэ мээнэ хиджаллар. Онно улаана типа хайыхтаахпын били дьоммун кыһырдыахтаахпын диэбит курдук онно олин архаммайт. Дьэ бу холоро биһи устуу кэмиттэн көрдөрөбүт. Оҕолор ийин холобура хайдах талыгыты бу оҕолор игит? Бастан туран буллана биһиги хүрүн идеятын таһааран бараммыт Мария Находкина диэн бу киинэ эйгэтигэр биллэр сценарист бар. Ача сценарийын кини хөрүйдэ. Аха, сценарийын кини оҥорбута. Онтон дьэ сөп түбэһэр типажтаах диэн оттон эйгэлээх дьону биһиги таламмыт бу бастаан уолаттарга билиһиннэрбиппит ыҥырбыппыт. Онтон кыыспыт саха кылыга уопсанан кыыс аҕыйах. Баар да буоллаҕына этэргэ дылы кини кытыы-хотуу аха эбэтэр тас көрүҥэ арый атын соҕус буолуон сөп стандартартан ол иһин буоллаҕына биһиги ыҥырыы быһыытынан ити АГИКИ студиянын билиҥҥитэ Олоҥхо театрын артыыскатын Оля Дорофееваны ыҥырбыппыт. Кини биһиэхэ кэрэ мөссүөнүнэн аха кэрэ мөссүөнүнэн дьэ эр дьон көрөөччүлэрбитин түмэ тардыахтаах диэн ол иһин оннук кыыһылбыппыт онтон уолаттар баҕас сюжетын баҕас бэйэлэрэ тутан оҥорбуттара. Бу «Среда» диэн мультимедийнай студияны кытта үлэлээппит сүрдээх профессионал дьоннор, онон хаачыстыбата үчүгэй. Биһи көрөөччүлэрбит манна эмиэ ватсабынан кыттыһан ыйыталлар. Ыйытыылар баһаалыста миэхэ биэрэ этиҥ эрэ. Миирнэйгэ хаһан кэлэлэр диэн. Ото Усена республика үрдүнэн барыа да. Аха, бу булан республика үрдүнэн көстөр. Но Мирнэйгэ уонна Нюрюнгригэ запрос оҥорбуппутугар хомойуох иһин нуччалыы эйгэлээх буоланнар оттон киинэни ылбатахтара, онон хомойуох иһин ити куораттарга көстүбэт. А так тыа улуустарыгар, хоту улуустарга кинотеатр баар сиригэр барытыгар тахсыаҕа. Наһаа үчүгэй киинэ эбит диэбиттэр уонна көрбүт киһи диэн бэйэ санааларын этэллэр. Бу хаһан тахса диэтибит? Алтынньы онус күн. Алтынньы онус күнүгэр. Аҕыс күн хаалла. Бу манна Премьераны сүрүн кинотеатрдарга оҥоруохпут, онон тиэтэйиҥ, билеттэр тура тахсыахтара. Манна гыныха, билигин бу эһиги үксүн КВН-нар хайатаххыт бу киэнин оҥордоххут 15 хонук диэҥҥит эмиэ КВН-нар этэ. Осенон бу КВН эһиэхэ тугу биэрэрий? Дьэ бу холобура улахан дьон. Атын меха улаана хүрүнүрүн КВН диэн комплекстан таххааны биэрбитэ. Мен булаана оҕор тэхпиттэн оҕор тэхпиттэн ырык кэлэҕэ дем хэп. Ото билин да кэлэҕэ диин арый кыракый. Но бу сыанаҕа ньаммын ол кэлэҕэбин кычатаммын билин уже дьоннору кытта спокойно еще кэпсэтэмин. Ону Оны кэлэҕэ буолбутума. Кеша яхаты үөрөбүт. Та мен эме осколны телефон бирис каһа битерехпат дьэ гот этим. Олох бараттан кыбыстаан, айаан диэбит. Онтон бу студенты кэлэн баран, эрдэ кыбыны көрөртүм, только онньообот этим. Студент кэлэн баран бастыы курстан хаалаан онньообутум. Сан саха тайман синньэн тэрийбиппит. Осан хаҕыбын тугу биэрэр дии. Бэйэҕин арыйар бастатан туран. Бэйэн уонна хатта хаама главный эн доҕоттору уллай. Болор улла дии. Борис свадьба шафердаабыта. Барды кэпсээн барарда. Борислав. Мин чааспар арыйатын хаустук көрөм. Кэлэҕэй буотах этим. Кыбыстани буотах этим диэн. Тэһин кыбыстани просто тох бile олоҕум тухары спортынан дьарыктаммытым, олохпун спортка уурбутум, холор оскуола эйгэтиттэн. Онно киһи бile спорт уонна сыана диэн несовместимый курдук ыйыллыбыт ити холор киһи хатаан холбоһуктаабат. Ону булаата бэйэм баҕарартым, хайдар били творческий началаахпын дьаһаныыртым, сыана хадьахпын баҕарартым, ону уонна били таккаммын ыллыахпын баҕарартым, хатаан лааппын ыллыахпын баҕарартым, хатаан күлээппин күлүөхпүн баҕарартым диэн курдук. Ону КВН-ы көрбүтүм алҕаска бу ито ол дьэр күрэхтэһэ дьутум манна модуҥҥа. Ону дворец детства буола тура диэбиттэр КВН. Таххан көрүөххэ диэн ыйааһын кэнниттэн аһыы аһыы барбакка ону киирэн КВН-ы өҥөйөөччү буолбут уонна Уонна бүттэ, халаал. Олох любовь с первого взгляда диэбит курдук. Дьонно бар эбит да. Сөпсө болуттар Айсен, Борислав, Кеша махтал бүгүн кэлэн ыжытабыктыр онон кинеҕэ кинеҕэтин кэтэһэбит, телевизорга эмиэ көрөллөр эбит. Гена хаалар, биһиги кэсалгы КВН хамсаһан оҕоҕо тугу биэрэрин туһунан кэсиэхпит. Онон махтал болуттар. Махтал. Махтал кылгас реклама кэнниттэн биһи көрсүөхпүт, биһини бүттэри билгэ болун. Саха киһитэ былыр-былыргаттан көрү-көлүүнү, дьээбэни-хообону олус сөбүлүүр, этэргэ дылы көрсө түстүлэр даҕаны хаадьылаһан, дьээбэлэһэн, күлэллэрин туохтааҕар да улахаҥҥа уураллар. Оннук оттон билиҥҥи кэмҥэ биһиги күлүүбүт-үөрүүбүт хайдаҕа итиэннэ бу булугас өйдөөхтөр кулууптара диэн буолар Владиковын диэн онуоха бу хамсааһын оҕону иитиигэ туох улахан оруоллааҕый, суолталааҕый онуоха эһиги санааларгытын эмиэ үллэстиҥ. Биһиги төлөпүөммүт уларыйбат 8 914 бу көстөр 276 букулалым 279 сүрбэккэ 62. Онон кытаатыҥ, суруйуҥ уонна түрдэн 2 тутаҕас 97 диэн студияҕа бар төлөпүөннээхпит. Онтон дьэ билигин Геннадий Холопко биһиэхэ бу КВН, Саха КВН диэн общественный түмсүү салайааччытын быһыытынан биһиги студиябытыгар хаалар уонна биһиэхэ бу дьаны оҕолору КВН хамсааһыныгар иитэр-үөрэтэр салайааччы итиэннэ оскуола үөрэнээччилэрэ кэллилэр онон студияҕа баһаста көрсүөҕүҥ. Дьэрэ киирэбит. Аха үтүө кэһэнэн Баһылыс киирэн олорунан кэбиһэн. Дьэ, види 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 Николай Корякин Дьокуускайдааҕы оҕо айымньытын дыбарыаһын эбии үөрэхтээһин педагога уонна бу оскуола үөрэнээччилэрэ Кымчаана Ефремова, Саха КВН лигатын оскуола иитиллээччитэ Никита Иванов, бу эмиэ Саха КВН лигатын оскуола иитиллээччитэ уонна Илларион Илларионов. Эмиэ оскуола иитиллээччитэ буолар. Дьэ, бүгүн биһиги бу Саха КВН опциянан биһиги олохпутугар тугу биэрэр итиэннэ оҕону иитиигэ хайдах дьайарый ол туһунан кэпсэтиэхтээхпит. Сөп. Чэ, Николай, эн бэйэҥ бу эйгэҕэ үлэлэһэ сылдьар киһи быһыытынан ити саамай биир сүрүн ыйытыыбытыгар оҕоҕо тугу биэрэр диэнтэн хаҕала. Онтон дьон санаатын истиэххэ. Онтон КВН-ы дьоннор били хадар көр күлүү иһин аҥардас сыанаҕа тахыы эрэ диэн үрдүнэн тахханнык буолар дии. А так ис-иһэ киирдэххинэ Оҕо сүрдээх били замкнутай хаҕас буолаллар. Ону сүрүн сыал ол буолар. Оҕону арыйыы уонна тэрээһиннээх оҕус буолааһын. Потому что КВН-ҥа соҕотох киһи анньыбат буолар дии. Хамаандаҕа үлэлиэххитин наада буолла. Онно хамаандаҕа араас характердаах оҕолор баар буолаллар буолла дии. Ону ол оҕону кытта тапсыы, хайааһын, ол хас биирдии оҕону кытта отдельно үлэлиигин, ону оҕо эмиэ өйдүүр. Холобура, дьону бу киһиэхэ маннык подход буолуохха бу киһиэхэ маннык подход буолуохха наада. Оннук гынан дьэ күүстээх команда тахар буоллаа дии. Ону ол навыктара уже олохторугар наада буолар буоллаа дии. Эн бэйэҥ КВН-тан тахсыбытыҥ. Мин бэйэм эмиэ КВНщикпын. Сэ билигин бу саҕалааһын буолла, онтон дьон-сэргэ санаатын истиэҕиҥ, опсиянын КВН киһиэхэ оҕоҕо тугу биэрэрий, онуоха дьон санаата хайдаҕый баһаалыста истэбит. КВН-ы көрөҕүн дуу, төһөн тэрийгин? Көрбөт, көрбөппүн. Интэриэһинэй суох миэхэ. Ол лучше булт туһунан көрүөм. КВН да. О, билбэппин. Антон мин короче мин КВН-га сылдьыбытым. А так наһаа үчүгэй, күлүүлээх им баҕайы. Тугунан үчүгэй? Антон киһини үөрдэр. Үөрдэрий? Антон куттаммат курдук. Бэйэҕэ эрэллээх буоларга да? Аха. Чекка КВН тугу сайыннарар дии саныыгын? Киһи маннык бэйэтин самоуверенный буоларыгар туһалаах дьаһаныбын. Уонна чувство юмора. Дьаһаныбын бэйэм табаарыстардаахпын КВНщиктар. Кинилэр буолаана тоҕо хаһан да хомойботтор иин диэбит курдук. Уонна дьонноро маннык күллэрэ иҥэн сылдьаллар күнү быһа. Билэбит аха убайым КВНщик. Бииргэ төрөөбүт. Билэн дьыктынар да? Аха. Уже алта гин хыл дьарыктанар быһылаах. КВНщик ыччаттар ураты буолаллар. Ураты буолаллара диэн буллаана дьоннору кытта кэпсэтэллэр, кыбыстыбаттар, общительнай буолаллар. Үчүгэй. Ыччат КВН-нан дьарыктанара тугу биэрэрий? Оттон дьоҥҥо үөрүүнү, күлүүнү тугу биэрэр ба? Дьон Уустук хайысха дуу, чэпчэки дуу? Эмиэ да ыарахан курдук гынан баран үчүгэй былаайы, ыарахан да булаан дьон үөрэр ба. Дьон үөрдэр үчүгэй диэн. Үчүгэй ба. Сэбити курдук дьон сэргэ санаатын иһиттибит, онуоха оттон аҕам дьон арый даҕаны миэхэ тирэни дииллэр эбит дии. Ол ата хайда буолуй гына? КВН диэн симмир киһи оҕо уонна ыччат эйгэтэ, тоҕо диэтэр буллана КВН биллэн турар бодоруһуу, билсиһии уонна холура оҕо барыта НПК-ҕа кыттар дуу медалист буолбат. Сүрдээх элбэх оҕо этэргэ дылы интэриэһин таба тайамматтар. Педагогтар ол иһин холура КВН эйгэтэ бу культура уонна искусство бары жанрын түмэр буолан, оҕоҕо үрдээх чугас уонна холура креативнай этэргэ дылы туох туох творческий эйгэ буолан, холура оҕолорго үрдээх чугас уонна билиҥҥи оҕолор холура дьон иннигэр көстүөхтэрин баҕараллар, лайк хомуйуохтарын баҕараллар, да киһиргиэхтэрин баҕараллар. Ордук уолаттар кыыс иннигэр, улахан дьон иннигэр үчүгэй буолан, кыайыылаах-хотуулаах, этиилээх буолан көстүөхтэрин баҕараллар. Онуоха бу сүрүннээн уол оҕону иитиигэ этэргэ дылы бу бэһис-алтыс кылааска подъездка тахсан да уулуссаны кээмэйдээн да этэргэ дылы туора суолга туруохтааҕар бэйэлэрэ түмсэн маннык хамаанда быһыытынан дьарыктанан дьоҥҥо үтүөнү баҕарар көрү-күлүүнү таһаарар дьарыгынан сылдьаллара мин санаабар Үчүгэй дии. Оттон холобура КВН хамсааһын тэриллибитэр атта дьаан дойдуга ти Александр Масляков бу аһуһунус этэргэ Сэбиэскэй Союз былаастын тахсан бардаҕа дьаан дойдуга. Онуоха тоҕо итинник араастаһар буолуо дьон санаата? Тоҕо дьиэтигэр КВН туохтан оҥоһуллар бу актуальностан оҥоһуллар буолар. Билигин аан дойдуга туох буола турарый, ону шуткалыгын, хөбү билигин буолар эмиэ шуткалыгын. Ол ааһаалбыты шуткалаатахха не актуальный буолар. Ол иһин ити кырдьаҕас көлүөнэ кэмэ били урукку КВНщик бэйэм иһин көрдөҕө дии. Ол кэмҥэ үчүгэй, ол иһин билиҥҥи КВН КВН уже не тот. А, интересный оппун сөпкө. Ол билиҥҥи оҕолор шуткаларын кырдьаҕастар эбэтэр Даже биһидэме. Ото холобура клуб веселых и находчивых диэн буолла дии. Ол ата булугас өйдөөх диэн. Холобура бу киһи күллэриргэр тута толкуйдуохтаах ту эбэтэр хайан дүбэрэтиллибити кини күллэриэхтээх ту. Араатыннааҕы булуу дии. Нэ туох холобура хим бир юмор диэн туохтаах буолар дии. Барыта биир тугунан оҥоһуллар. Браавалар баалар. Ол мына просто темалара олоруйан биэрэн хап. Холобура хим бир биир хантатака кылыбыһа саҥана бакын булар. Просто туохтары темалары олорон биэрэр. Ол иһин сөптөөх техникаларга оҕолору үөрэттэххинэ бир оҕолор уже постоянно шутка такой уже маннык автоматически такаачар буолар. Тахсабыт дьыл Иларион, эн холобура онус класскын да? Ахсыспын. Ахсыс класскын. Бу дьон эһиэн устаргыт дии. Эн бу холобура сыана тахсаҥҥын тута айаҕын дуу эбэтэр үөрэтэн эрэ баран күлэрэҕин? Ото мен үөрпүппүн этэ. Ото холоро сыанаҕа тураҥҥын билиэтэргэ дьон күллэҕинэ эгин өссө бэйэҕиттэн эбиэххин сөп дуо? Ото 50 на 50. Оннук ким биир бар буолар. Эйиэхэ тугу биэрэрий бу КВН, тоҕо КВН сөбүлүүгүн? Ото өлбөх табаарыстара биэрэр. Ордук тугу сөбүлээн онньугунуй? КВН. Ото уопсайынан барыта. Бэйэн ролгун ти команда. Мен бэйэн командабар фронтменмын. Ону тугун аны? Ото бартын кэпсэтэбин, бартын ведущий курдук. Ведущий. Командатын билсиһиннэрээччи. Холор КВН били программата элбэх бытархай миниатюралардан турар, ону кини бартын салгыр эн курдук. Ытааччы, ведущий, сэрдээччи уонна биир сюжетка таҥан таһааран көрөөччүгэ маннык программа оҥорон тиэрдэр киһи. Оннук оруоллаах бэйэтэ. Бэйэтэ оруоллаах. Ара мен ханнары көрбүтүм быһалаах эйигин. КВН-га. Атын Никиталаах онус класстаргыт. Хас класстан жааны холун Никита бэйэҥ? Мен ахсыс класстан халаабытым. Тэһин икки хылы быһа жибиккин де. Туга били тугум уларыйда жааныгына бу икки хылыстат. Мин КВН-га киириэхпин иннинэ оҕолору кытта кэпсэппэт этим. Прям открыто. Оннук чугаатым да привет, оннук маннык кэпсэппэт этим. Бэйэҥ чугаһан кэпсэппэккин. Онтон? Онтон КВН кэнниттэн более кэпсэтиҥнэҥиин буолбутум. Ол аата КВН оҕолору уларытар эбит диэхэ. Бу мин бастакы оҕолорум олороллор. Уонна бу Никита ийэтэ үрдээҕин өйүүр, биһиэхэ хамсааһыммытын уонна оҕолорун кытта наар бииргэ сылдьаллар. Ол иһин холура кини дьарыга этэргэ дылы төрөппүттэрэ биһириир буолан бу оҕолор хайдыыларыгар ордук. Бастаан кэлэллэригэр олохку кыракыйдар этэ. Уопсанан Дьокуускай куоракка бу сахалыы тыллаах КВН-ны хайыннарар уустук Холобура бу Илларион хахалы сүрдүк хаҥарбат этэ. Вообще икки ардыгар дии. Санарбат. Билигин эми репетицияҕа оны жестко хайыгыт. Билетигит. Аха, ото оҥоробут булаады. Күспүтүнэн оҥоробут, оны уолбут ийэтин этэринэн олох үчүгэйдик хаҥарар буолла. Бу икки сыл иһигэр аха, даже ордук хаҥарар буолан эрэр. Никита эмиэ оннук же бастакы Ата хахалы диэби калы тылгыс коболхомту ураҕат Аха, биһиэхэ КВН-ҥа редакция диэни ааһаллар. Оҕолор оҕотом материалгын көрдөрөҕүн. Ити эппин диэх фристайллыахтарын импровизация диэн почти КВН-ҥа хоох буолар. Потому что бартын редакция көрдөрөҕүн. Онно а вдруг сыыһа импровизациялаан бистэххинэ редактор хөбүлээммин хөп. Барыта серьезно. Но импровизация буоллаҕына биир түһүмэ ыйытынньык диэн түһүмэхтээхпит вопрос биэрэллэр. Биир команда атын командаларга вопрос ыйытар, атыттар бохоруйдуохтаахтар. Ону күлүүлээх буолуохтаах. Ол түһүмэххэ дьэ булуга сөй сытыы дьэ мындыр өй олунну көстөр. Ол оннук биир түһүмэх бар, этэргэ дылы хорох кэмҥэ Ол кэмҥэ ордук көстөр диye. Ол кэмҥэ ордук көстөр. Күмчаана холобура эн эппитин элбэх доҕоттордоннум диэнгин уонна эмиэ баҕар оттон арыллыы диэн эмиэ баар этэ диэн. Өссө онтон ордук туох баарый? Өссө КВН миэхэ туох диэххэ Олохпор быдан интэриэһинэй күннэри эбэн биэрэр уонна КВН-тан бүттүм даҕаны ол киэһэ эгин бүтэбин ол кэнниттэн таах шуткалыахпын эрэ баҕарабыннар. Аха машинар олох туохпар мындык хайтах эрэ энергия киирэр курдук. Ол иһин онно КВН кэнниттэн мин хаһан даҕаны хомойботоҕум диэн вообще хоох хомойбутум диэн хоох. Ото бу кыргыттар айахтар диэтилэр дии Эйха хайдаҕай кыыс киһиэхэ? Хоох наоборот бу туохха наһаа элбэх кыыс кэлбитэ дии. Быйылгы набор бар барыта кыыс. Аха, барыта кыыс кэлбитэ. Үчүгэй да холобура эйиэхэ бу кыыс киһи дьэргэр. Аха, үчүгэй баҕайы. Оттон командабар мин хоҕотох кыыс этим бастаан дии, СГО-ҕа. Оннон ол иһин туох выходящий буолбутум ол ата типа манна биир даҕаны кыыс суох эйин дииллэр. Ону мин типа тахсан кэрэбин. Ким эрэ кыыс суох дэтэ да эйин дип Аха. Оттон холобура уолаттар уонна кыргыттар маннык көрдөрө күлүүлэрэ уратылаһар Николай. Аха, ол кыыс арыы скромный хамас буолар бу дии. Онтон уолаттар Диде сэмэй булуктаах кула дии угатынан даҕаны. Онтон бу отдельно кыыманы тиэхпин кыыма масынан үрдээх ураты кыс. Онно маннык кыргыттар аҕыйахтар ол иһин КВН-ҥа кырдьык олох аҕыйах кыс кэлэр. А так уолаттар юмордара олох атын. Быдан били дьону дьээбэлиир соҕус. Дара онтон кыс кэнэ Ону ордук була туха көстөр ди Коля. Холора шутканы кыс токуйдаабыт уол токуйдаабыт диэн. Ким буочарыттан, потому что кыс аймах көрө күлүүтэ стиле олоҕатын буолар, подачата олох ураты буолар, уонна кинилэр кинилэр үксүгэр күннээҕи кыһалҕа, итэҕэс, тас сэбэрэ, кимтэн эрэ үөҕүллүбүт, ким эрэ мөҕүллүбүт, түннэрэн ааспыттар диэн курдуга уолаттар кинилэр быдан толкуйдатар, итэҕэтиилээх уонна ис түгэхтээх буолар. Ити өттүнэн кырдьык уратылаһар. Но кыргыттар кине быдан зрелищнай, быдан красочнай, быдан энергичнай буолар. Ити өттүнэн хорох кыргыттар хамаандалара сүйлээхтэр, оннук биһиэхэ олоро бу студенческай оонньууларга бааллар этэ. Саха чикыстар диэн. Онно Ити КВН кыргыттар оонньууларга хаам ыарахан диэн КВН-ҥа именно самоирония баар буолтаах буолар дии. Ону кыыс били дьүһүнүн матытын иһин биир тохтааһын баар буолар КВН-ҥа туттуу. Ону били КВН нөҥүө оҕолор били бэйэлэригэр холкутук сыһыаннаһар буолаллар. Бастаан ээ ээ өкүнэллэр, хайыыллар, онтон бүтэһигэр ким эрэ оннук үөхтэҕинэ хайаата вообще утары эппиттиһитэ буолаллар шөй баатыр. Оттон сылдьар эрэ оҕолорго, онтон көрөр оҕолорго тугу биэрэрий? Көр күлүү ис хоһоонуттан буллаҕа дии. Биһиги холура хас биирдии КВН программата оны шутка туох эрэ ыалга орукка тиэрдиэхтээх бытта. Дии туох эрэ оччоҕуна көрөөччү көрөн үөрэниэхтээх, бэйэтин критикаланыахтаах, тугу эрэ үчүгэй ылыныахтаах. Сэбиэсэ кэпсибитин салгыахпыт, кэлэр түһүмэхпитигэр өссө миниатюралар бар булуохтар, онон биһигини кытары бииргэ булун доҕоттор бу киэһэ кыратык күлэн ыаран аһыаҕын диэн эһигини ыҥырабыт, кылгас рекламаадах тугут. Күндү көрөөччүлэрбит билигин бу рекламаҕа хадьара тарылы тахтима тарыды пыла. Аны этиэххэ кыыс характера ридатын диэтин да Николай. Ыгыттар Кылыҥҥа кэллэҕинэ. Аха. Отак именно кылыҥҥа ула тубукала элбэх кыыс муһулуннаҕына холобура бөлөх-бөлөххө арахсыахтарын сөп. Онон оннук били Өргенсиин бар буолуо. Да, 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 да. Холобура нежели уол эппитинээҕэр кыыс эттэҕинэ, кыыс кыыска эттэҕинэ будан өйдөһүөм этахтана. Да, кымычы бар да. Отун мин ханырбынан хоқ. Тоҕо диэтэргэр мин уолтар кытта буллаам дии. Ол иһин оннук Отен элбэх кыыта маннык сылдьарын үчүйдү, уолтары таһыдьан биир маннык онньуурун үчүйдү бу кабайна. Миэхэ хуох хим бир. Баша хим бир. Күндү көрөөччүлэрбит билигин кыраты көлөн өрөн аһыаҕыҥ бу оскуола оҕолоро, ону соннахсыс класс үөрэнээччилэрэ саха КВ хамсааны хырдьан тибээлэрин тугунан тугу биэрэрин эттилэр, онтон дьэ билигин миниатюраларын көрдөрүөхтэрэ, онон көрөн аһыаҕыҥ. Чэ, турухай. Иван Олорукка. Так. Санаан көрүн, оҕонньор стоматологияҕа. Киирин, киирин! Манан айдар. Сбербанк тойонун оҕото. Дьэрэ кыыма биһи үчүгэй баайытык аһаатыбыт, уонна иһиткин суй! Подождите, операция выполняется. Санаан көрүн, саҥа дьиэҕэ куоска киириитэ. Такир. Мяу! Такирий. Мяу! Киир диибинэ. Мяу! Адастыбаккын ыйда. Аммын аспатахпын дии. Сабыла ханга. Это стоя бэлэхтиэххэ, сабыла ханга куосканы анньыбап болун диэххэ. Дьэ, кырдьык курдук, оҕолор бу КВН-ҥа сылдьан бэйэлэрин талааннарын арыйаллар, дьоҕурдарын арыйаллар уонна оттон киһи быһыытынан арыллаллары көмөлөһөр диэн биһиги эттибитчи уонна биһи көрөөччүлэрбит ыйыталлар эбит хас класстан ылалларый диэн. Онуоха класстан иҥин диэн хааччах барды эбитэ. Мин ойумдун дыбарыһыгар мин бэйэм кружокпар 13 саастарыттан ылабын. Онтон кыра оҕо дибат. Отон оннук быдан оҕо уже бэлэм кэлэр КВН-га. Ону холура бу манна курһуокка кэлэр оҕо хадир манык КВН-га бэлэм диэн олата туора бер көрдөөх күлүүлээх сценарийдаах билэхтээх эбэтэр тугу да кэлэх Аха тугу да тугу да Бағалах. Просто күстээх баҕа ханалаах уонна маннык хайдыан баҕарар оҕо кэлиэхтээх, онно мин хайыннара ол. Ото бу холуура КВН-нары күрэхтэһэллэр бэйэлэрин кытары күрэхтэһэл бахтара. Дьэ, онно өсө төһөл бах конкурстардаахпыт. КВН уопсайынан тоҕо хайдарый диэтэххэ тэргэ дылы бастан туран норуот хамсааһына дьон үксөһө бүлүүр, көрөрүн да бүлүүр, оонньуурун да бүлүүр, иккиһинэн буллаҕына күрэхтэһии аҥардаах оонньуу. Ол иһин холуура кини тыҥааһыннаах уонна быдан амтаннаах. Ол иһин холуура хас түһүмэх аайы, хас оонньуу аайы оҕолор хайдаллар, бэйэ-бэйэлэрин кытта куоталаһаллар, бэйэ-бэйэлэриттэн үтүксэл үтүгүннэрэн да кини дьэ кинилэр кэһэттилэр диэн эһиил аныгыскы дьэ биһи кэһэтиэхпит диэн онон улуус таһымыгар регион таһымыгар республика таһымыгар итинник сааһыламмыт оонньуулардаахпыт онон мантан кыһын дьэ улууһу кэрийэ дьаммыт КВН тэрийэбит Манна көрөөччүлэрбит үмү хөрүөлэр эбит сеп КВН оҕо тыла өһө саҥарара сайдарра баар суол диэн этиллэр уонна КВН-ҥа юмор элбэхтүү сатира элбэхтүү дииллэр. Юмор элбэх сатира диэн холбура киһи итэҕэһин сарылыы тардар. Түгэннэр но холбура итинник миниатюралар кэннигэр мораль диэн баар. Холбура биһиги бу көрдөрбүт инсценировкабытынан, көрдөрбүт программабытынан тугу этиэхпитин баҕарабытый диэн, онон холбура сорох түгэҥҥэ итэҕэс быһыылар майгылар, сэмэлэниилэр эмиэ баар буолаллар. Онон сатира өттө эмиэ кыра да бырыһан буоллар баар. Итинник түгэн баар. Ото холобура эти те редакциялыыбыт диэн дии. Ол ата холобура бу били этиргалы көр күлүү болла даҕаны оттон арый даҕаны омсолоох оҕус эмиэ көр күлүү эмиэ бар буолла дии. Ол онно кигин түгэни хадда сыына диибит. Аха, тонну даҕаны киэҥэгэ тахсы хоқтаах киһи интимнэй диэбиккэ дылы. Аха, тоннуку уже эрдэ оҕолор бээлэр эмиэ сыйаллар. Э бу маны явно хотоллор дип. Оннуктаах кидэхтэн редактордар көрөллөр онно Олоҕоҕо биир өттүнэн куһаҕан буолаа дии холобура оннугу Ону редактор эмиэ оҕону кытта хайдах кэстэри билэр буоллаҕа дии. Онно үчүгдүк быһаарар бу маннык, бу маннык, бу маннык, бу маннык көрдөрүллүө. Ыстыы гынан биһи маннык, биһи маннык ньаабаппыт. Онно саамай сүрүн ыйытыым сөп. Билигин оҕо үксэ түлүпүөҥҥэ олорор. Эһи ютубка көрөҕүт да? Олороҕут. Ити эмиэ баар дьыла. Холобура Аты ютубка олорорго били арый да маннык бээтиэр сабыылаах оҕус буолар дии. Ону арыйар да. Аха, инни буоллаҕына мин бастаан эмиэлии кирэбэр хайдары оҕону кытта кэстэр бір ыарахан баайата. Оҕону кытта учуутал оҕону кытта мин ханаабар тэҥ туохха ханчахтаах, эйгэҕэ ханчахтаах, бэйэтин үөһэ туруоруохтаах. Оннук буоллаҕына оҕо быдан арыллар эйиэхэ. Мин бэйэм аха тэҥнээн курдук сылдьабын, оҕолорбун кытта ким туох кыһалҕалааҕын барытын билэбин, холобура үөрэхтэригэр игин. Оннук оннук сылдьаҥҥын быдан оҕону хайыгын арыйаҕын. Уонна билигин да хуруттараллар дуо диэн ыйыталлар эбит. Аха, билигин билигин иккис сменаҕа үөрэнэр оҕолорго место месте аха, иккис сменаҕа үөрэнэр оҕолорго месте бар. Эбекке диэри. Ол ата дьахтар дии. Сөп бүгүн WhatsApp-ынан олус элбэх республика бары муннугуттан эҕэрдэ кэллэ. Эһиэхэ эһигини көрөн олус үөрбүттэр, оҕолору көрөн уонна Кымчаанаҕа эмиэ эҕэрдэ диэн эмиэ суруйаллар эбит. Онон оттон эһиэхэ барыгытыгар махтал бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар уонна Бу курдук өссө даҕаны күлэ-үөрэ сылдьыҥ, онно саамай сүрүнэ үөрэххитигэр ситиһиилэр булла дии. Үөрэххитигэр ситиһии баар буолла, сылгы ханна баҕарар үктэниэххитин сөп. Онон махтал диибин. Онтон киинэҕэ эмиэ баҕар көрүөхпүт дии. Сөп. Махтал. Саха кыбын! Өрүү бол! Өрүү баар бол! Саха кыбын! Кадайны диэхтэээтибит. Сөп, махтал. Дьэ, махтанабын бу оҕолору биһиги өссө даҕаны биһиги біз санаа көрүөхпүт. Дьэ, тэҥҥэ. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги бу көрбүппүт курдук оттон оҕо аймах күлэ-үөрэ сылдьыыта кини маннык көргө күлүүгэ сыстыыта бэйэтэ бэйэтин бэйэтэ сайыннарара олус үчүгэй. Оттон биллэн турар ол сорох дьоҥҥо эмиэ кыллыман сөп. Билигин биһиги тахсар сюжеппыт арый даҕаны бу тематтан олох атын буолуон сөп уонна эһигини саха биһиги бар дьоммутун кыратык уйадытары буолуо дии саныыбын. Санаатахпына бэйэм уйадыйабын. Биһиги Өлөөн улууһуттан төрүттээх Дьулустан Петров бу оҕолор саастыылаахтара. Кини куоракка эмкэ, томко эмтэниигэ чугас буолаары ийэтинээн дойдуларыттан тэйбиттэрэ алтыс сыла буолла. Төрүөҕүттэн сүрэҕэр ыарыылаах уол сыаналаах эмтэринэн доруобуйатын өрө тардынар. Онтон хас биирдии күн күндү Дьулустан Германия клиникатыгар эмтэнэ барарыгар улахан көмөҕө наадыйар. Онон билигин Дьулустан туһунан сюжеты Екатерина Эверстова бэлэмнээтэ, ону көрөн аһыыбыт. А, я хочу стать художником. Потому что я люблю рисовать карандашом, и, он, и в компьютере рисую тоже. Графический планшет есть. Дьулустаан билигин саамай улахан баҕа санаата саатар чаас аҥара таһырдьа аҕалаабакка холкутук хаамара. Төрүөҕүттэн ыарахан диагнозтаах төрөөбүт уол бэйэтин саастыылаах оҕолорун курдук оскуола көрдүүрүнэн сүүрэкэлиир, спортзалга дьарыктанар, доҕотторун кытта алтыһар кыаҕа суох, тиийэр уонна сылдьар сирэ балыыһа. Сүрэҕэ сложный пороктаах с рождения төрөөбүт онно атрезия трискубидального клапана дииллэр ДМЖП, ДМПП уонна дефект ой межпредсердной перегородки дииллэр гипоплазия правого желудочка дииллэр сердце младенца диэн курдук аттан сүрэҕэ улааппатах онно кыра туоҕунан хаала хаалбыт диэн хайыллар биир туох клапаннаах диэн хайыллар туохтуур ылайах хаалар түргэн баайдык ылайах хаалар уонна тыына тиийбэт буола хаалар халгын Ийэтэ оҕотун көрөр-истэр буолан чаастаах үлэтэ суох, арай былырыын социальнай контракт программатыгар киирсэн, тыҥырах оҥорор курсу бүтэрэн анал тэрил ылыммыт. Соҕотох ийэҕэ онтон киирэр харчыта элбэҕи быһаарбат. Түркөн бай ускоренный курсы ааспытым. Онно ити соцконтракталаммын ити туох араммытым. Дьиэ на домашнем дьиэҕэ. Мин баҕалаах кэлин тыҥырах оҥотторуохтарын баҕалар. Ну, за 500 рублей. Күннээҕи аска-таҥаска сыаналаах эмкэ-томко харчы бара турар. Итиэннэ социальнай дьиэҕэ квартира куортама эмиэ туспа үбү эрэйэр. Эдэр ийэ дьон аһыныгас санаатыгар махтанар. Просто бары наһаа добрыйдар эбит дьоннор. Маннык ыарахан бириэмэҕэ диэтэх. Биир көмөлөөх тураллар. Махтанабын мин кинилэргэ. Онуоха Дьулустааннаах саамай улахан баҕа санаалара Германияҕа эмтэнэ барыы. Берлин быраастарыттан ыҥырыы сурук тутан, онно тиийэргэ үс аҥаар мөлүйүөн солкуобай ирдэнэр. Ону операцията ынырык сложная, олен только Германияҕа оҥоһуллар туохтаах диэн хайыллар. Реанимацията күүстээх. Массажтыыбын, кинини дөлбү хайыбын, онна дөлбү үчүгэй туохтар, положительный туохтар этэ сатыыбын. Всегда повезло, барыта үчүгэй буолуо, эн наһаа күүстээххин, эн наһаа туоххун доруобайгын диэн ааттыыбыт кинини. Биллэн турар, оннук суумманы соҕотох ийэ кыаммат. Эм, массаж уонна ийэ күүстээх тапталынан эмтэнэр оҕо уруһуйдуурун, омук тылын үөрэтэрин сөбүлүүр, компьютернай оонньуулары сэҥээрэр, спордунан да дьарыктаныам диэн эрэл санаалаах. Музыкальную. Музыкальную, да. И хотелось бы на фехтование пойти, на кружок. Кружок хочет фехтование. Для выносливости? У меня она вообще никакая. Это хоть какое-то развитие даст. Дьулустаан эрэл санаата туоларыгар түмсэ түһэн көмө буолуоххайыҥ. Киһи сүрэҕэ тэбэрин тухары тыыннаах, киһи санаата күүстээҕин тухары эрэллээх. Дьулустаан олоххо дьулуһуутун, олоххо дьулуурун бары бииргэ өйүөххэйиҥ. Баҕаһына. Излечиться? Излечиться от порока сердца. Кистэх. Кистэх анала. Дьулустан баҕа санаата туолан, саатар час саҥара аҕылаабакка хамарыгар баҕарыам. Биллэн турар, биһиги хас биирдиибит оҕолорбут доруобай буолуннар, чэгиэн сылдьыҥ, этэҥҥэ буоллун.